Daut es nich schwoa, die to äwazeijen, daut du jesindicht hast, oba weetst, waut sea, sea schwoa es? Wie haben von veschiedne Dinja vetalt, von woo wie wellen frie woaren von onse Vegangenheit, woo wie wellen frie woaren von Bettanis. Un ekj sie sea mootich met soo väl von junt aus doa nich bloos sent jekomen toom horchen, oba jie haben jeauntwuat, ooda irjentwoo haft Gott en jun Läwen junt Dinja jewäsen un wie kjrieen bloos Froagen äwa Froagen un Menschen, waut doa sajen, daut dee fausten un bäden met ons toop un dee schaufen met Dinja, waut Gott en äa Läwen deit, ooda lat Gott en äa Läwen schaufen. Daut jeft ons sea, sea väl Moot. Vondoag zemorjes es een Thema, ooda een Poat von dit frie woaren, wua wie wellen von vetalen. Un wada, ekj well fuaz sajen, daut mie jeit daut scheen von dit räden, wan daut jie auntwuaden doonen, oba vondoag es een Thema, wua daut nich scheen jeit von to räden, bloos wan daut jeit scheen von dit Thema to räden. Daut kjricht doano, wäa wie sent, doano jeit ons daut scheen ooda schlajcht von dit Poat von frie sennen to vetalen. Un daut Wuat, waut wie vondoag von vetalen wellen, es een Wuat, waut wie haben jebrukt välmol en relijeese Circles ooda relijeese Kjoakjen, toom ons sajen, daut Gott jleicht ons nich, toom ons sajen, daut wie sent en soon grooten Trubbel, wua wie nich rut kjennen, un wie sent bloos dise domme Menschen. Un daut Wuat, wua wie wellen von vetalen, heet Sind. Un ekj well junt eene sea goode, uk eene sea schlajchte Norecht vetalen vondoag. Woone well jie haben, ekj saul junt ieescht jäwen? Schlajchte? Okay. Dan haben wie ieescht de schlajchte Norecht, nich? Oba see, Sind es daut een Dinkj, waut wie välmol haben jehieet, waut doa sea schlajchte Norecht es un daut es. Daut sea, sea schlajchte Norecht fa ons. Oba daut kjricht doano, wäa du best, ooda wua du best en dien Läwen, doano es daut schlajchte Norecht fa die. Okay? Un Henk, nu stoot jie de Band, toom junt erkjlären, waut ekj doamet meen. Oba en relijeese Kjoakjen hab wie eenjemol daut Wuat Sind jebrukt, toom Menschen sajen, daut, ooda wie doonen daut nich mea flietsich dit sajen, oba mea sajen wie, daut Gott haft Sind en dise Welt nenjebrocht, ooda Sind loten en dise Welt nenkomen, bloos daut dee waut haft, toom die schlajcht lieden kjennen. Daut du woascht irjentwaut en dien Läwen doonen, daut Gott eene Jeläajenheit haft, sikj äwa die to oajren un die vebrukt to moaken. Nu, wie wellen twee Dinja von Sind vondoag bekjikjen. Un eent es, waut Sind es un waut Sind jedonen haft, waut Sind deit vondoag. Oba wie wellen ons uk bekjikjen, wäa Gott es un waut Gott met Sind jedonen haft, un daut es goode Norecht. Okay? Daut schlajchte Norecht, wan wie denkjen aun some von de Dinja, waut Sind deit. Wie säden ons, aul fa een poa Sindach hinjarenaunda hab wie jesajcht, daut Jesus es jekomen, om twee Dinja to doonen. Jo, ekj weet, doa sent väle Dinja, waut Jesus well erreichen opp dise Welt met dien Läwen, oba doa sent twee Hauptdinja, waut Gott well doonen met die. Wäa von junt doavon denkjt, jie hoolen de twee Dinja, waut Gott es jekomen, en dien Läwen to doonen? De Uasoak, wuarom Gott die vondoag hia haft. Doa sent twee Uasoaken fa. Eent es, daut Gott well die trigj en eene Jemeenschoft brinjen met sienen Voda. Un Numma twee es, Gott well die trigj jäwen, waut Soton von die wajchjestolen haft. Un ekj hop vondoag zemorjes, wan du äwa daut Thema denkjst, daut woat die halpen to seenen, waut Sind es. Un wada, wie haben aula en ons Läwen Dinja jedonen, waut wie nich sullen doonen. Välmol vetal wie von Dinja, waut aundre Menschen to ons doonen, wua wie sent äwa betta jeworden, waut ons wee deit, un wie kjennen meist nich vejäwen, un daut haft äwa däm Bettanis jejäft en ons Hoat. Vondoag well wie vetalen von nich de Dinja, waut aundre Menschen jedonen haben to die, waut du nich vejäwen kaust, oba de Dinja, waut du hast jedonen en dien Läwen, waut die soo bodren doonen. Oba nich bloos de Dinja, waut du jedonen hast un waut die soo bodren, oba wan die dise Sind vejäft es, daut Schultjefeel, waut du metdrajchst vondoag, äwa daut, waut du jedonen hast. Un doa sent twee Sieden von Sind vondoag. Un eent es de Sind, waut wie en ons Läwen haben. De aundre Sied es daut Schultjefeel, waut wie metdroagen, wan onse Sind vejäft es. Okay? Un daut sent twee sea, sea, sea groote Extremes von Sind, waut wie motten beid bekjikjen. Nu wist jie daut, daut du kaust frie woaren von Bettanis un du kaust frie woaren von Onvejäwnis, waut aundre Menschen haben jäajen die jedonen. Oba eent von de schwoaste Dinja to doonen es, die selfst to vejäwen, wan du best betta jeworden jäajen die selfst, wäajen Dinja, waut du hast jedonen. Un daut hieet sikj veleicht een bät funny, wan ekj daut saj, oba väle Menschen, dee sent, besonda wan wie denkjen aun christliche Menschen, waut doa Jesus haben aunjenomen, waut doa vejäft sent en äare Sind, wan wie ieescht mol eemol doatoo komen, daut wie jewesse von de Dinja, waut wie en ons Läwen jedonen haben, un jie weeten aule, daut jie haben some Dinja jedonen, waut junt sea schod es, waut jie jedonen haben. Wan wie daut ieescht nich kjennen loosloten un daut nich kjennen vejäwen, un wie met eemol betta woaren jäajen ons selfst, wäajen waut wie mol jedonen haben, un wie kjennen daut niemols mea loosloten. Okay? Un wada, doa sent, daut es eene goode Norecht, daut es eene schlajchte Norecht. Oba mie, un ekj well junt de schlajchte Norecht ieescht vetalen, wäajen ekj well junt wiesen, waut Sind es, waut Sind deit. Un ekj hop, daut woat ons halpen, frie to woaren von Sind, waut du en dien Läwen met hast. Ekj hop, daut woat die halpen to seenen, waut et to die deit. Oba dan woa wie äwa switchen no de aundre Sied von dit un ons halpen frie to denkjen. Nu, waut es Sind? Waut deit Sind? Ooda waut es Sind un waut deit Sind? Nu, wie finjen en de Bibel veschiedne Dinja, wan wie läsen dan, wie finjen veschiedne Dinja, waut Sind deit. Wie weeten, waut Sind deit, waut deit Sind? Wäa von junt weet, gaunz kort? Sind deit dootmoaken, nich? Sind deit ons bestälen. Sind deit ons von Gott trannen. Daut Wuat Sind, daut meent bloos eefach, daut wie haben onsen Target jemist. Wie haben irjentwaut jezielt, wie haben irjentwaut jeschoten, oba wie haben daut nich jetroffen, wua wie wullen hanscheeten. Daut es, waut daut Wuat Sind opp Griechisch meent. Daut meent, daut du hast dän Blanko nich jetroffen, du hast dän Target jemist. Un soo daut meent, daut wan wie jemoakt sent opp dise Welt, om de Jemeenschoft haben met däm Voda, met Gott, un wan wie daut ieescht, wan wie irjentwaut jedonen haben enne Städ daut, dan hab wie jesindicht. Vestoh jie? Daut es, waut daut Wuat Sind bedieden deit. Nu, Sind, daut trant ons von Gott. Sind, daut moakt ons doot, wäajen Gott säd, dän Dach, wua jie woaren von de Frucht äten, dän Dach woa jie stoawen. Sind, daut bestält ons von aul dise goode Dinja, waut Gott fa ons haft. Ekj meen, aus Adam un Eva daut ieeschte Mol sindjen deeden, jie weeten goot, daut dee hauden aul dit, waut dee wullen haben, waut doa scheen jinkj, oba dee veluaren rein aules. Sind haft ons Angst jebrocht. Sind haft ons soo sea, sea väl Dinja jedonen. Oba daut eene Dinkj, waut Sind to ons jedonen haft, dee haft ons en Jefangenschoft jebrocht, wua wie eenjemol nich kloa denkjen kjennen äwa wäa wie opp Ieed sent ooda wäa Gott sajcht, wie sent. Nu, doa sent twee Dinja, waut mie aunjeit vondoag besonda to bekjikjen, waut Sind deit. Un ekj well Hebräa 11, Hebräa 12 läsen. Nu, waut Paulus, wie weeten nich, aus Paulus daut jeschräwen haft. Waut de Schriewa von Hebräa doa schriewen deit, es dit. Dee haft en Kapitel 11 eene gaunze Rieej von Héroes ooda Menschen, waut doa em Gloowen jeläft haben, doljeschräwen. Daut sent aul dise Menschen, wua hee von rät. Un dan en Varsch 12 fangt hee aun to schriewen un sajcht hee: Doawäajen, wäajen daut wie soone groote Wolkj von Zeugen haben, ooda Menschen, waut doa haben em Gloowen jeläft, doawäajen, sajcht hee, un doa kjemt dit, waut wie hia läsen wellen. Wäajen daut well wie nu uk onse Sind auflajen, sajcht hee. Wie haben hia soone Wuat jemoakt, wan hee sajcht, wie wellen de Sind auflajen. Un wada, dee rät hia to Christen, dee rät hia to Menschen, waut doa toom Gloowen jekomen sent. Dee sajcht, wie wellen Sind auflajen. Okay? Un dan sajcht hee doa twee Dinja, waut Sind deit. Dee sajcht, dise Sind, waut ons soo leicht aunhenjt un schwoafällich moakt. Moakj jie dee twee Dinja? Dee sajcht, wan wie de Sind auflajen, waut ons soo leicht aunhenjen deit un waut ons soo schwoafällich moaken deit. Nu, dise twee Dinja, wan du dee met eemol woascht seenen von Sind, dan woat die daut met eemol dietlich woaren, wuarom Gott een Dach säd, wie sellen nich en Sind läwen. Wie haben emma jedocht, daut Sind es daut beese Dinkj, waut wie doonen. Un wan wie dit beese Dinkj doonen, dan kaun Gott bloos nich mea en ons kjikjen, dee kaun ons schlajcht lieden. Un jiedet Mol, wan wie de Sind doonen, waut aule Dach es, un veleicht 20 Mol em Dach, un ekj weet nich, woo väl domme Dinja du em Läwen deist, oba jiedet Mol, wan du proowst waut Rajchtet to doonen, du hast waut Orrajchtet jedonen, dan kaun Gott die schlajcht lieden. Nu, dit es, waut wie en Religion haben eenjemol toopjefot, oba wan du dit woascht läsen met dän Kontext doarom, un du woascht seenen, waut daut doa meent, dan woascht du boolt weeten, daut Sind, wuarom Gott sajcht, du saust Sind auflajen, es because daut es domm fa die. Gott well von Aunfank aun haben, daut du saust dän Target träfen, un daut wie Gott träfen, du saust en Jemeenschoft sennen met Gott, because du wieescht jemoakt doatoo, un daut woat scheen gonen. Oba wan du woascht sindjen, dan woat, soo aus dis Tekst sajcht, daut woat die schwoafällich moaken. Daut woat, du woascht die derch daut Läwen de Lenj dragen un du woascht die de Lenj schlapen un du woascht boolt nich mea weeten, waut du sust doonen, du woascht boolt nich mea weeten, wäa du best en dien Läwen. Ekj saj eenjemol to Menschen, daut jeft nuscht em Läwen, waut die woat meeda moaken aus Sind. Un ekj hop, jie hieren daut, wäajen Sind es daut eene Dinkj, waut die meeda moakt aus aul daut aundre, waut du en dien Läwen deist. Wan wie ieescht Sind en ons Läwen haben, daut moakt ons schwoafällich. Oba daut aundre Dinkj, waut dis Tekst sajen deit, es, Sind es daut Dinkj, waut die sea leicht aunhenjen deit. Nu moakj jie, daut sajcht nich, daut Sind es daut Dinkj, waut wie soo sea, sea bloos emma hinjaraun sent un wie stonen aules zemorjes opp un wie finjen bloos ut, wua wie kjennen sindjen un wua wie kjennen doot moaken un wua wie onse Fru kjennen ontru sennen un wua wie kjennen, daut es nich, waut daut sajcht. Daut sajcht, daut deit die sea leicht aunhenjen. Un waut daut meent, daut es daut, daut sea hinja em Licht fieren. Daut es, Sind deit deceiving. Daut deit die veleiden. Okay? Un daut es een Dinkj, waut wie motten vestonen von Sind, because daut es leicht, daut goode Menschen woaren met een Sind strugglen, met een Sind kjamfen, un daut dise Sind woat doa aunhenjen, un dee woat die meed moaken, un meed moaken, un meed moaken. Nu, ekj weet nich, aus jie mol han irjentwäm jehieet sajen, irjentwäa, wäa een sea, sea domet Läwen haft. Dee haft sien Läwen vebrukt jemoakt, dee haft siene Famielje twei jemoakt, dee es veleicht ieescht von Jefenkjnis. Aus ekj aunfunk een Christ wia, ekj deed en sea väl Jefenkjnis foaren mien Testimony jäwen un ekj deed sea väl Jefenkjnissen foaren de Menschen von Jesus vetalen. Mie denkjt daut noch, daut mie wundat daut von väle von dise Menschen, wan ekj wudd en Jefenkjnissen sennen, ekj wudd dise Menschen mie dolsaten, dee froagen: "Wuarom best du hia bennen?" Un dan, wan dee mie vetalt hauden, waut dee jedonen hauden, besonda waut von de beese Dinja dee jedonen hauden, woo väl domme Dinja jedonen hauden, daut dee hauden Jefenkjnis enjestoppt, dan hab ekj mie väl mol jewundat, wuarom en de Welt deeden dee bloos soon Dommet? Oba ekj hab noch niemols jehieet wäm sajen, un ekj jleew, du hast uk nich, irjentwäa, wäa sien Läwen haft gaunz vebrukt jemoakt, daut dee woat to die jesajcht han: "Ekj stunt een Dach zemorjes opp, un ekj haud mie bloos väajenomen, ekj wudd bloos mol aules twei moaken, waut ekj ver mie haud. Ekj wudd miene Fru, mien Maun, ekj wudd miene Famielje, ekj wudd aules, waut ekj hab, bloos mol en de Grunt brinjen." Ha jie mol wäm jehieet sajen? Kjeenmol. Oba een Dinkj, waut wie emma wada hieren von Menschen, waut äa Läwen han vebrukt jemoakt derch schlajchte Dinja, dee sajen soo dit: "Ekj deed irjentwaut, un dit irjentwaut, daut brocht mie no daut tweede Dinkj, daut brocht mie no daut dredde Dinkj, daut brocht mie no daut vieede un daut fefte Dinkj, un daut wort emma jrata un emma jrata. Un äwa däm, dan wist ekj nich mea, waut ekj sull doonen, ekj wist nich, waut ekj doa loos sull. Äwa däm wist ekj nich mea, wäa ekj wia, ekj wist nich, aus ekj wia jemoakt toom sindjen ooda toom nich sindjen." Un irjentwua kjeem daut en waut ne Städ, wua dee bloos waut sea, sea, sea Schlajchtet deeden. Un ekj well han, jie sellen daut hieren, wäajen daut es, waut Sind deit. Un ekj weet nich, aus jie mol han aun, en de Bibel finj wie een Guy, waut doa een Maun no Gott sien Hoat wia. Ha jie mol von am jeläst? Daut es een gooda Jung, wua wie von Aunfank aun, von de ieeschte Jeschicht, waut wie von David läsen doonen, daut wia een sea gooda, jehuarsoma Jung, waut Papa jehuarsom wia, daut wia een Jung, waut doa kunn Leeda schriewen, dee kunn een Instrument spälen. Wan een Boa kjeem, dan wudd dee Boaren doot moaken. Wan de Leiwen kjeem, dan wudd dee Leiwen doot moaken, weet jie noch? Dee wudd de Riesen doot moaken, waut kjeen aundra, nich mol de Kjennich von Israel kunn doot moaken. Un ekj well han, jie sellen daut seenen, because doa wia kjeen Kjennich too groot, doa wia kjeen Volkj too groot, doa wia kjeen Kjennichrikj too groot. David wudd emma aules jewennen. De baste Kjennich, dee wudd 1000 doot moaken, un dise wudd emma 10.000 doot moaken. Oba ea aus daut een Kjennich wia. Weet jie noch? Kjeena, nuscht kunn David vebrukt moaken. Oba dan met eemol wia een Dinkj en David sien Läwen, daut freet David von bennen ut. Kjeena sach daut komen, kjeena wist, waut doa aunjinkj, wäajen daut wia eene jeheeme Sind, waut David deep bennen en sien Läwen haud, wua hee nich wull von vetalen. Daut funk met een Dinkj aun, daut leid to daut tweede Dinkj, daut leid to daut dredde Dinkj. Un dis jewaultja Kjennich, een gooda Kjennich, een Kjennich no Gott sien Hoat, dee wia met eemol gaunz vebrukt un dee haud siene Famielje vebrukt jemoakt. Un ekj well junt waut sajen, some von junt setten doa nu aul un jie weeten krakjt, daut doa sent some Dinja en jun Läwen, wua jie met strugglen, wua jie met kjamfen. Un daut es daut Dinkj, wua Gott die nu aul aunrieet un sajcht: "Hey, dit es daut Dinkj, waut du motst met vetalen. Dit es daut jeheeme Dinkj, waut du en dien Läwen deist, un du sajchst niemols irjentwäm daut. Un ekj well die waut sajen. Sind woat daut gaunz baste, wan daut em Diestren blift. June Bloom, waut jie opp dem Fensta stonen haben, dee woat daut baste, wan dee em Sonnenschien sent, nich? Sind deit nich. Sind woat daut gaunz baste un daut gaunz bosichste, wan daut em Diestanis blift. Un ekj saj emol to Menschen, daut Secrecy ooda Jeheemnis es fa Soton sea, sea wichtich. Because dan woascht du nich frie woaren. Wan du Dinja, un ekj weet goot, daut du sajchst, okay, waut saul ekj Menschen vetalen, waut ekj doo? Du brukst nich hia opp de Stage oppkomen sajen, waut du jedonen hast, oba du woascht motten aunfangen, Menschen to vetalen, met waut du kjamfen deist, soo daut jie kjennen toop frie, ooda daut jie kjennen toop fa Frieheit kjamfen en disen Area. Nu, ekj weet, onse Sind, waut wie to Gott bekjanen doonen, daut es fa Vejäwunk. Oba de Sind, waut du to aundre Menschen metdeelen deist, en nu Jakobus Kapitel 5, nu daut es fa Heilunk. Wan du west jeheelt woaren, wan du west loos woaren, wan du west frie woaren, du woascht motten aunfangen, to Menschen vetalen, waut doa aunjeit, because ekj jleew noch emma, daut wan du woascht soone Dinja em Diestren hoolen, du woascht wua han komen met de Sind, wua du nich han west. Un et es wichtich, daut du daut hieescht. Du best bloos soo stoakj en dien Läwen, aus du oprechtich best. Kaun ekj daut noch eemol sajen? Du best bloos soo stoakj, aus waut du oprechtich best. Un ekj hop, du hieescht daut, because wan wie ieescht aunfangen, onse Sind to vestäakjen, wan wie ieescht aunfangen met Sind to kjamfen, Soton well sest nuscht han, aus daut du woascht dise Sind nich met eemol äwa Deel brinjen, because dan es dee sien Stronghold loos, dan kaun dee die nich lenja fausthoolen met de Sind. Un ekj well een Dinkj sajen, daut es dit. Sind woat die emma wieda brinjen, aus waut du sest wust. Un Sind woat die emma lenja bodren, aus du sest wust. Un Sind woat die emma fausta hoolen, aus du sest wust. Un soo doawäajen es daut wichtich, daut du vondoag met de Dinja haundlen deist, waut du en dien Läwen hast. Un ekj weet, some von junt, jie sitten hia un jie kjamfen met irjentwaut. Jie kjamfen met, un ekj weet, wie kjamfen aula met Sind, because wie läwen en eene Welt, waut voll Sind es. Un Soton well han, wie sellen sindjen, un Soton well han, wie sellen de Welt vebrukt moaken, wie sellen ons Läwen, wie sellen onse Famielje vebrukt moaken. Soton well han, wie sellen aules vebrukt moaken. Un some von junt, jie sitten doa, un jie han irjentwaut en jun Läwen bennen, waut doa sea, sea bodren deit. Un ekj vetald junt väajet Mol von disen Maun, disen Onada, waut doa opp dise eene Insel opp de Boajen fa, waut wia daut, 29 Joa jeläft haud. Un daut kjrieech wie aul lang äwa, oba dis Maun, dee wia doa un dee wia en Vestäakj un dee haud Angst un dee wist sikj nich äwa Deel to komen un dee wond en de Jefangenschoft. Bloos because dee jleewd daut nich, daut dee wia frie jemoakt, right? Un väle, väle Menschen, waut dee sent vejäft von Gott. Dee sent vejäft von aul 2000 Joa trigj aum Kjriez. Dee han Dinja metschlapen un some von junt sent veleicht aul 10 Joa, 20 Joa, 30 Joa, 40 Joa, jie han met een Dinkj jekjamft un een Joa no daut aundre Joa jeit verbie. Un du woagscht die met daut eene Dinkj nich opp irjent opptojäwen, because du helst et dan emma unja. Un mie brakjt daut Hoat to seenen, daut some von junt woagen junt daut nich rut to loten. Un weet jie waut? Die to convincen, die to äwazeijen, daut du een Sinda best, ooda daut du doamet Dinja en dien Läwen hast, daut es nich sea schwoa, es et. Ekj bruk nich sea lang to junt vetalen. Un dan ha jie eene gaunze Rieej von Dinja en jun Läwen, wua jie weeten, daut jie strugglen un jie kjamfen met Dinja. Ons Menschen to convincen, ons Menschen to äwazeijen, daut wie Sinda sent, daut es sea, sea, sea leicht. Weetst wuarom? Because wie weeten daut rein aula. Wan wie vejäft sent un wie haben ons een Dach väajenomen, wie wellen nich mea sindjen un wie wellen een perfektet Läwen läwen, wie wellen een heiljet Läwen läwen. Un hia sent wie en een Dach, en aundren Dach doo wie Dinja. Ekj meen, kjeena brukt ons sajen, daut wie Dinja orrajcht doonen. Un wie weeten, wie doonen dise Dinja orrajcht. Un et es nich schwoa, die to äwazeijen, daut du jesindicht hast. Oba weetst, waut sea, sea schwoa es? Die to convincen, daut du vejäft best. Een Mensch to äwazeijen, daut een Mensch frie es, daut es eene gaunz aundre Jeschicht. Un wie haben aul een poa Sindach doamet to doonen jehaut un vondoag wada, mie jankat die irjentwoo to äwazeijen, ooda die halpen, die to äwazeijen, daut du weetst, daut du best frie jeworden. Un ekj weet, hia sent some von junt, dee haben Jesus kjeenmol aunjenomen. Dee haben kjeenmol de Jnod Gottes aunjenomen. Un dan well ekj to die sajen, du best nich frie. Wan du Jesus nich aunjenomen hast, un du hast Jesus siene Vejäwunk nich aunjenomen, dan best du nich frie, krakjt nu waut du deist, waut du proowen deist. Oba fa dee von junt, waut Gott siene Erleesunk, Gott sien Bloot haben aunjenomen, dee haben aunjenomen, daut Jesus june Sind wajchjewoschen haft, to dee von junt sajcht Gott actually, daut jie sent frie. Un ekj wudd jleichen disen Varsch noch eemol met junt to läsen, waut ekj väajet Mol säd, waut ekj väajet Mol met junt läsen deed, because dit es daut Poat, wua wie wellen nich bloos von Sind vetalen, waut Sind deit, oba wie wellen uk vetalen, wäa Gott es un waut Gott met de Sind jedonen haft, waut wie hinjaraun schlapen haben. De Varsch en Galata Kapitel 5, Varsch 1 sajcht es dit, un ekj hop, jie lieren disen Varsch irjentwoo utwendich, ooda jie woaren dän highlighten en de Bibel, daut jie dise Woarheit woaren seenen, wan Paulus sajcht to de Kjoakj von, un to de galatische Christen, daut dit sajcht, fa Frieheit, ooda fa de Frieheit haft Christus ons frie jemoakt. Dit es daut funny Dinkj, waut Paulus sajen deed, nich? Un wie sellen daut aula weeten, daut wan Jesus ons frie moakt, daut haft hee jedonen fa Frieheit. Nich, daut wie sellen en Sklowarie läwen. Wan Jesus ons frie jemoakt haft, dan haft hee ons actually frie jemoakt, daut wie sellen en Frieheit läwen. Un daut es nich bloos von Religion, daut es nich bloos von aundre Dinja, daut es von diene Sind uk. Wan Jesus die haft frie jemoakt, dan haft hee die actually frie jemoakt, om en Frieheit läwen. Un een Mensch to convincen ooda to äwazeijen, daut hee frie es, daut es sea, sea, sea kompliziert. Un moak jie daut Wuat doabie, waut ekj junt väajet Mol säd, wua hee sajcht, dee haft junt frie jemoakt. Daut meent nich, daut wan du woascht jenuach goode Dinja doonen, dan woat hee die frie moaken. Wan du lang jenuach bäden woascht, dan woat hee die frie moaken. Ooda wan du woascht jenuach mol sennen no de Kjoakj komen, jenuach Jelt to de Oame jejäft, dan woascht du frie sennen. Dee sajcht, Jesus haft die frie jemoakt. Un daut meent 2000 Joa trigj aum Kjriez, aus Jesus Frieheit aum Kjriez moaken deed, un du daut aunnemst vondoag ooda jistren ooda een Joa trigj, dan woascht du frie. Dee sajcht, dee haft daut jedonen, un doawäajen sajcht hee, sell wie nu ons Foot doaropp saten un en dise Frieheit stonen un nich wada daut Joch von Sklowarie loten oppläajen. Okay? Un soo ekj well han, jie sellen daut moakjen, daut wan wie en Gott siene Famielje sent, wan wie sent en Gott nenjebuaren, dan sent wie frie, nich bloos dan, woa wie frie woaren. Oba wan de Sän junt frie moakt, sajcht hee, dan sent jie waut? Dan sent jie werkjlich frie. Bloos soo väle von ons, wie läwen, soo aus wan et nich soo es. Nu, aus Jesus aum Kjriez säd, daut wia foadich, daut wia vollbrocht, daut wia finished, weetst waut hee actually meend? Jesus meend, daut wia foadich. Du wieescht vejäft, du wieescht loosjekoft. Un wan du daut hast aunjenomen fa die, dan best du frie. Oba hia es daut sea, sea domme Dinkj. Wan du best frie jekoft, die to äwazeijen, daut du dit Schultjefeel nich mea brukst met die droagen, daut es sea, sea kompliziert. En de Kjoakjen, wua wie väl mol sent oppjewossen, en de Kjoakjen, waut de dolla relijees sent, dee woaren ons emma proowen to convincen, daut wan dee die kjennen grulen met daut du een Sinda best, ooda wan dee die kjennen grulen met de Sind, dan met eemol woascht du opphieren met sindjen. Oba hab jie mol jemoakjt, woo jefäadlich daut es, wan ekj die well grulen un schuldich moaken feelen, daut du een Sinda best, un dan saust du opphieren met sindjen? Lot mie die waut froagen. Wan du sindjen deist, ooda wan du faulen deist, ooda wan du fälen deist en dien Läwen, waut emma du met kjamfen deist, wuarom deist du daut de mieeschte Mol? En waut fa Momenten best du daut gaunz dollste vulnerabel ooda, woo mott ekj daut sajen? Waut fa Momenten best du daut gaunz dollste, schwakste toom Pornography watchen? En waut fa Momenten best du daut gaunz schwakste toom gonen die besupen? Weetst, woo daut es? Wan du meed, mootloos un bloos en Twei best äwa Läwen. Un kaun ekj junt waut sajen? Doa sent kjeene Dinja, waut die soo meed un mootloos moaken aus diene Sind un daut Schultjefeel von diene Sind. Soo, wan ekj Schultjefeel bruk, om die convincen, daut du saust opphieren met sindjen, dan doo ekj krakjt daut die schuwen, om daut du woascht dolla sindjen, because ekj moak die meed un mootloos. Vestoa jie? Nu, wan Schultjefeel daut es, waut die meed moaken deit, un wan du meed un onmootich best, du daut dollste jeist die betäuben, waut jleefst du, woat die frie moaken? Un waut ekj proow to sajen es, wan Schultjefeel daut Problem es, dan kaun et nich de Solution sennen. Wan Schultjefeel daut Problem es, dan kaun et nich de Leesunk sennen, daut du kaust een sindfrieet Läwen läwen. Un lot mie die bloos gaunz kort sajen, wan du nich woascht frie woaren von dien Schultjefeel, dan kaust du uk nich frie woaren von Sind. Du motst eemol bat doa komen, wua du daut toosteist, daut Jesus haft die vejäft fa aules, waut du jedonen hast. Un nu woa ekj een grootet Mul voll sajen, because it's fa relijeese Menschen sea onjemaklich, waut ekj nu woa sajen. Gott haft die nich bloos vejäft fa aules, waut du jedonen hast. Gott haft die vejäft fa aules, waut du noch doonen woascht. Aus Jesus aum Kjriez fa die storf, dee säd, daut wia foadich, dee storf nich bloos fa de Sind, waut en diene Vegangenheit wia. Dee storf 2000 Joa trigj fa aul diene Sind en siene Tookunft, vestost du? Un du wia en de Sind bennen en diene Vegangenheit, uk en diene Tookunft. Un aus du daut nu aunnemst ooda nich, daut es eene aundre Sach. Oba Jesus haft vejäft, un du un ekj sent veauntwuatlich, daut auntonämen, daut wie vejäft sent. Oba dit es een Thema, waut du, kaun ekj daut Wuat brucken, schrakjlich sea schwoa es, Menschen äwa to convincen, daut dee sent vejäft. Wan Jesus sajcht, wie sent vejäft, dan meent hee actually, wie sent vejäft, wie sent loosjekoft, wie sent frie jemoakt. Un nu sat jun Foot doaropp, daut jie dit Joch nich wada woaren loten oppläajen. Ekj laus von een Maun, aul Joaren trigj, daut wia een Expert, waut de Jefenkjnissen testen. Wan eent wäa wudd nie et Jefenkjnis moaken, dee wudden sikj disen Maun emma aunnämen, toom utfinjen, woo stoakj äare Jefenkjnissen jemoakt wieren, dee wudden dän doa nenstoppen, dan wudden dee dän sikj loten rutbräakjen. Un waut dis Maun deed, doa wia niemols een Jefenkjnis jewast, wua dee sikj nich kunn rutbräakjen. Yeah, it's a true story, by the way. Un dee wudd, kjeene, waut fa Jefenkjnis dee wudd nenstoppen, dee wia väl too kluak, dee wudd sikj emma rutfinjen opp een ooda aundre Wajch. Nu haud France, ooda Frankrikj haud een Dach een Jefenkjnis jemoakt, wua dee disen een sea, sea stoakjet Jefenkjnis. Nu saten dee disen Maun doa nen, un dee kunn daut nich opmoaken. Un dee saut en dise Zell doa bennen, dise Zell bennen, un dee wia fa Doag bennen jewast un haud jeprooft un jeprooft un jeprooft un jeprooft, un dee kunn bloos nuscht aunfangen. Oba eemol jeef dee opp. Un de Jeschicht sajcht, daut dis Maun, dee saut sikj doa dol, dee wia mootloos, dee leet aules toch. Un dan länd hee sikj doa aun siene Däa. Un dan met späad hee, daut de Däa moved, un aus dee kjikjt, dan jinkj de Däa langsom op. Dee wia kjeenmol too jewast. Un dee haud fa Doag aun dise Däa jeschauft un jeprooft. Un de Däa wia nich mol toojeschloten. Un dan fungen dee ut daut, un dee muaken een Study von Jefangenschoft to Menschen, waut en Sklowarie läwen. Un dee fungen met eemol ut, daut de gaunz jratste Problem fa Menschen, waut en Jefangenschoft sent, es krakjt dee, de Mentality, daut dee sent beschloten, wan dee nich beschloten sent. Un dee fungen met eemol ut, daut Menschen, waut doa en Religion ooda en Sind ooda en aul dise Wäaj vesklowt sent, de jratste Sklowarie es goanich de Sind, wua dee bennen läwen, oba de Wajch, daut dee doa nich rut kjennen, because dee jleewen, dee sent vesklowt, wan dee nich sent. Un Jesus haft de Däa aul lang trigj opjemoakt, dee haft de Kjäden lang trigj twei jemoakt, dee haft dee lang trigj loosjekoft, de Däa es lang op, oba wie schaufen un wie schaufen un wie schaufen un wie schaufen un wie haben daut Schultjefeel, dise beese Dinja noch emma metschlapen un wie kjennen nich frie woaren un wie doonen mau rajcht mea sindjen, because wie feelen ons bloos emma schuldich, daut wie nich bäta sent un wie sent meed un mootloos un wie doonen aul dise beese Dinja, wiels wie kjennen nich jleewen, daut wie frie sent. Un wada, some von junt, jie feelen junt schuldich, wan ekj daut saj, un ekj hop, daut de aundre Wajch rom, ekj wensch, jie wudden ut dise Sklowarie rutkomen, wua jie lang trigj von frie jeworden sent. Weet jie, wäms Oabeit daut es, junt to beschuldjen? Nich june. En Openboarunk Kapitel 12 sajcht daut, daut Soton, dee sett ver Gott sienen Troon Dach un Nacht, toom die beschuldjen. Toom Gott siene Kjinja, waut doa vejäft un rein jewoschen sent von Jesus sien Bloot, beschuldjen un beschuldjen un beschuldjen un beschuldjen. Un ekj woa een groote Fräd voll sennen, oba wan du die emma beschuldjen deist fa Dinja, waut Jesus die vejäft haft, dan deist du bloos met Soton toop ver Gott sienen Troon setten un die beschuldjen, wan du vejäft best. Un ekj hop, wie woaren frie von dise Jefangenschoft von Sind. Nu, Soton weet, horch nu dit, Soton weet aules, waut du jemols en dien Läwen jedonen hast. Aul de beese Dinja, waut du emma jedonen hast, Soton weet daut. Un dee woat aules doonen, waut en siene Krauft es, om die daut väahoolen. Nich bloos ver Gott sienen Troon, oba dee woat die proowen en denkjen to moaken, daut du best een beesa Mensch un du best nich vejäft. Oba kaun ekj die de goode Norecht sajen, daut Gott weet uk aules, waut du jedonen hast. Gott weet rein jieda Dinkj, waut du jemols en dien Läwen jedonen hast. Nich bloos weet hee daut, oba dee es doa met sien Bloot jewoschen, haft aules lang trigj wajchjewoschen. Aus du daut aunnemst ooda nich, daut es eene aundre Froag, oba Gott haft daut wajchjewoschen. Gott haft daut vejäft. Gott haft daut betolt. Gott hunk aun de dunkle Sied vom Kjriez, soo aus wan hee de Sinda wia, soo aus wan hee de Schult aula begonen haud, soo daut du kaust aun de dache Sied vom Kjriez gonen un frie sennen. Un ekj hop, wie nämen daut aun. Un doawäajen es mie daut soo wichtich, daut wie disen näakjsten Varsch läsen woaren en Matäus 11, un daut es daut Varsch, waut wie ons hia ieescht läsen deeden. Oba ekj wudd jlikj een poa Minuten nämen, om disen Tekst to die un to mie erkjlären. Daut sajcht en Matäus 11, soo steit, wia daut sajcht Jesus. Un wan du daut läsen deist, dan horchst du, wan deejanja daut sajcht, wäa doa die well frie moaken. Läs disen Tekst mol soo aus wan deejanja daut sajcht, waut doa de Welt äwa Kopp jestalt haft, om die komen trigj en Jemeenschoft brinjen met dän Voda un die trigj to jäwen, waut Soton von die wajchjestolen haft. Desjanja, waut die dolla leewen kaun, aus jemols die woat leewen em Läwen, dee sajcht soo dit, un ekj well hia sellen een poa Wieed moakjen, dee sajcht: "Komt aula no mie, dee jie unja schwoare Lausten gonen un bedrekjt un meed sent." Moakj jie daut? Nu, wan du best von eene Städ jekomen, wua wie Religion han loten ons Hoat faulen, ooda bloos emma Sinden, Schult brucken, om die moakjen een bätret Läwen läwen, dan woascht du disen Tekst sea boolt soo dit läsen. "Komt aula no mie, dee waut jie jenuach Goodet doonen, dee waut jenuach Bibel läsen, dee waut jenuach bäden doonen, dee waut foaken jenuach enne Kjoakj sent, dee waut sea, sea dicht bie perfekt läwen, dee kjennen aula komen. De aundre von junt, jie sent Sinda, jie sent domme Menschen, von junt well Jesus nuscht." Daut es, woo wie disen Tekst kjennen läsen, wan wie en Religion jebungen sent, wan ons Jedanken jebungen es. Oba ekj well hia sellen moakjen, waut Jesus doa sajcht, because hee sajcht: "Komt aula", un daut Wuat aula bie, oba daut es dan noch eene Condition, hee sajcht: "Aul dee, waut waut." Moakj jie, waut hee sajcht, doa sent dree Dinja. Daut sent nich de Feine, daut sent nich de Perfekte, daut sent nich dee, waut doa kjeenmol Sind jedonen. As a matter of fact, wan du dän Kontext west nämen, dan woascht du boolt en, daut sent krakjt dee, waut doa sea Sind jedonen. Daut sent dee, waut doa meed sent von Sind. Daut sent dee, waut doa meed sent von Religion. Daut sent dee, waut doa meed, bedrekjt sent von aul daut Schlajchte, waut de Welt haft. Em Bereich von de Dinja, waut du die hast aunjedonen. Dee sajcht: "Komt aula no mie." Un ekj well hia sellen daut Wuat mie doa moakjen, wäajen dee sajcht nich, jie sellen aule Sindach no de Kjoakj komen, dan woa jie frie woaren. Ooda jie sellen junt de baste Frind sieekjen, dan woa jie frie woaren. Jesus sajcht: "Komt no mie." Un weet jie, wuarom Jesus doa sajcht: "Komt no mie"? Weet irjentwäa? Because wan de Sän junt woat frie moaken, sajcht hee, dan woa jie werkjlich frie woaren. Un ekj weet, hia es een aunjekjlieet Poat en disen Tekst bennen. Dee sajcht daut actually: "Ekj well junt Ru jäwen, ekj well junt Fräd jäwen. Ekj well junt mol halpen, daut jie kjennen loos woaren von aul dit Schuldjefeel un von aul dise Religion." Oba dee sajcht doa: "Nämt junt mien Joch opp junt", weet jie? Daut es daut funny Poat von disen Tekst, waut wie eenjemol soo jedocht haben, soo nu, wan en Galata 5 sajcht, daut wie sellen daut Joch nich mea loten opp ons noppläajen, oba nu sajcht Jesus, nu well dee ons een Joch oppläajen, ooda wie sellen ons Jesus een Joch oppläajen, soo, nu sent wie noch mol en deeselwje Sklowarie bennen, nich? Oba ekj well hia sellen dee twee veschiedne Jochten vestonen. Wua Paulus to de Galata sajcht, jie sellen junt nich daut Joch loten trigj oppsaten, daut es daut Joch, waut wie een Kaulf oppläajen, daut et nich ut dän Hock rut kaun. Oba daut Joch, wua Jesus von räden deed, daut es een gaunz aundret Joch, daut es daut Joch, waut dee ieescht emol brucken deeden, om twee Ossen toopspanen. Twee Ossen, waut doa soone schwoare Lod schlapen, dee wudden dit groote Brat, wua de twee soone utjeholtje Lajcha bennen wieren, dan wudden jieda Oss een soon Stoot, ooda daut gaunze Brat met dise twee Lajcha opp twee Ossen oppläajen, dan doa de Kjäden ooda de Strenj aun met de schwoare Lod, dan wudden de Ossen daut toop schlapen. Un daut es, waut Jesus hia sajcht, daut hee sajcht: "Nämt mien Joch opp junt, 'cause dan woat et aunfangen leicht to woaren. Mien Joch es nich schwoa. Un miene Laust es leicht", sajcht hee. Nu, ekj proow junt nich Propaganda to doonen un sajen, Läwen woat leicht sennen, wan jie daut doonen, oba Jesus sien Joch es leicht. Un daut meent bloos eefach, daut wan Jesus die woat halpen, diene Sind to droagen, because dee haft dee aul lang betolt, dee haft dee aul lang opp sikj jenomen, wan du mol woascht Jesus dee jäwen un daut Joch, waut Jesus fa die droagen deed, opp die nämen, du woascht met Jesus toop waundlen, Sied bie Sied, du woascht met Jesus toop aule Dach oppstonen un derch dän Dach gonen un soo schlopen gonen, stal die dien Läwen mol väa. 'Cause et es krakjt nu, waut du jedonen hast, krakjt no waut du jedonen hast, Jesus haft daut aul opp sikj jenomen. Un hee well die frie moaken von dit beese Jedanken, daut et noch emma diene Schult un diene Sind es. Wan wie von dit Thema vetalen, Menschen sajen dan aul sea boolt, soo, jie jleewen daut wie haben Frieheit toom sindjen. Ekj hab niemols jesajcht, daut wie frie jemoakt sent toom sindjen, oba frie jemoakt von Sind. Daut es een grooten Unjascheet. Jesus haft ons nich frie jemoakt toom sindjen, dee haft ons frie jemoakt von dise schwoare Laust von Sind. Un Jesus sajcht: "Komt no mie met daut. Ekj well hia foadich moaken, oba ekj well junt een latstet Dinkj sajen." Un ekj wia tempted, mie jankat sea, een grooten Schietklompen hia opp de Stage vondoag to haben. Woa jie mie nich doll sennen, wan ekj daut een Dach doo? Een grooten Piets Mestklompen hia met bie de Stage hanschedden. Mie jankat daut sea to doonen. Because es een Maun, dee sajcht een Dach, dee brukt daut Biespel, dee sajcht, daut ons Läwen es krakjt soo daut. Soo aus een groota Klompen Pietsmest en onse groote Stow, waut doa gaunz schentlich sea stinkjt. Un wan wie Sind en ons Läwen haben, waut ons bodat un waut ons meed moakt un krank moakt, ons Läwen stinkjrich moaken deit, daut es krakjt soo aus een grooten Klompen Pietsmest en de Medd von onse living room. Un some von junt jleichen june Hiesa emma sea schmock rein to haben, nich? Wie gonen met dän Basem un fäajen rein aules ut un wie gonen aule Fenstren aufwauschen un jieda Dinkj moak wie soo 100 Prozent rein. Oba dän Pietsschietklompen, dän lot wie doa en de Medd bie de Stow lijen. Because et es too schwiensch om doa mank to kjläwen, et es too schwiensch om ons to enstenkren. Un jie wellen jieren haben, june Frind sellen äwakomen, un jie wellen aules perfekt rein moaken, un jie wellen jieda Desch aufwauschen, jie wellen jieda Fensta aufwauschen. Un dee komen doa han un irjentwoo stinkjt daut bie junt, because doa es waut, un jie weeten aule, doa es waut, oba kjeena woagt sikj doa mank to foten, kjeena well daut oppriemen. Un ea du dän Mestklompen ut dien Läwen rutwauschst, un some von junt, ekj saj noch eemol, jie weeten krakjt, waut de Mestklompen en jun Läwen es. Jie weeten, waut de Sind es, waut die meed moakt, waut die soo en Oolt met es. Oba du woagst die doa nich mank to foten, du woagst die doa nich waut met to doonen, because daut woat too onjemaklich sennen. Un ekj well junt vondoag Moot moaken, to waut woascht noch lenja wachten? Oba fa some von junt, dis groota Mestklompen, waut en jun Läwen es, daut es nich de Sind, met waut jie vondoag kjamfen doonen. Daut es dit beese Jedanken, daut daut domme Dinkj, waut du mol jedonen hast un Jesus die lang vejäft haft, daut du daut nich kaust aunnämen. Ekj jleew, eenjemol some von onse domste Sind em Läwen sent dee, daut wie nich kjennen Jesus daut jäwen, waut hee ons lang, ooda waut hee lang opp sikj haft jenomen. Un soo ekj well die vondoag retaren ooda challengen un sajen, hey, näm die väa, daut vondoag woascht du daut eene Dinkj loosloten, waut du lang met jekjamft hast. Kjenn jie mie een favor doonen? Kjenn jie daut eene Papia nämen, waut doa hinjen june Steela es? Un ekj weet, bie aunloten, some von junt hia, wan jie haben Angst, dise met no Hus to nämen, jie weeten, un krakjt soo vondoag, jie weeten, daut haft met dän Mestklompen to doonen en jun Läwen. Oba nich daut to loten. Nämt daut un sat en june Fupp nenn, daut Menschen uk seenen, daut jie daut metnämen. Un dan saj to Gott, vondoag es de Dach, wua ekj woa frie woaren von dit. Weet jie waut? To waut en de Welt woascht du noch eemol 10 ooda 20 ooda 60 Joa en een Battle sennen, waut du aul jewonnen hast? To waut woascht du noch eemol 10 Joa met een Dinkj kjamfen un die daut schwoa metschlapen loten, wan du daut vondoag kaust loosloten? Un ekj wudd jleichen, daut jie daut wudden met no Hus nämen. Stot opp. Ekj wudd jleichen, daut jie daut wudden met no Hus nämen. Un dan woa jie daut utfellen, dän Tiet waut jie bäden un fausten un daut, de Dinja oppschriewen, waut jie jleewen, Gott well haben, jie sellen oppschriewen. Un dan goot to irjentwäm doavon vetalen. Wie haben nich Tiet, om hia met rein om vetalen. Wie woaren jieren mea Tiet nämen, om hia spazieren met junt un bäden. Oba goot en june Läwensgrupp ooda goot met june Frind toop un vetalt von dise Dinja, waut jie doa oppschriewen. Jie brucken wada nich jieda Detail vetalen, daut es bloos om daut dien Hoat woat opwoaren, daut Menschen kjennen die veauntwuatlich hoolen un du woascht looswoaren von dit. Moakt june Uagen toop, wan wie bäden. Herr Jesus, ekj dank die vondoag fa hia met ons toop sennen. Ekj dank die fa diene Jnod. Ekj dank die besonda fa diene Jnod. Wie weeten rein aule, daut wie haben Dinja jedonen, waut doa sea onjemaklich sent. Un wie wenschen, Wie kjennen Tiet trigjdreien un Dinja aundasch doonen. Hia sent some von dee, waut doa horchen, waut doa jekomen sent, waut doa soo meed sent von de Sind, waut dee metjeschlapen haben. Un see haben aul soo lang doavon loosjewult. Ekj bäd, daut vondoag woat de Moment sennen, wua dee woaren een Staup nämen, om to die sajen, daut ekj sie foadich met dit un ekj näm Frieheit aun, waut du mie jejäft hast. Oba dee woaren disen broowen Staup kjennen nämen en äa Hoat, om irjentwäm daut gonen sajen un irjentwäm, wäm daut to vetruen es, woaren dise Dinja kjennen metdeelen. Un ekj dank die, Jesus, daut doa woaren Schräd jenomen, om frie woaren, soo aus du ons daut vesproaken hast. Ekj bäd vondoag, wan doa Menschen sent, waut sikj doa schuldich feelen un sikj selfst nich vejäwen kjennen fa Dinja, waut see jedonen haben. Ekj bäd, daut du de Hoaten von dee woascht aunrieren, du woascht en de Hoaten met dienen Heiljen Jeist aunrieren un diene Leew wiesen. Ekj bäd, daut du an woascht convincen, äwazeijen, daut see sent nich bloos oame Sinda, waut doa jerat sent von Jnod, oba see sent heilje Persoonen, waut doa jerajchtfoadicht sent met dien Bloot. Ekj bäd, daut du dee daut woascht wiesen. Jesus, ekj dank die, wan doa vondoag soone sent, waut doa nich die jefungen haben, ooda soone Persoon, waut doa sajen, ekj sie äwahaupt nich dien Kjint. Ekj bäd, daut du dee Hoaten vondoag woascht aunrieren un halpen, die em Gloowen opptonämen. Daut dee woaren to die vetalen aunfangen un die en äa Hoat nenloten un daut wajchwauschen. Ekj dank die, daut du groot jenuach best un stoakj jenuach best, un daut dien Bloot dia jenuach es un rein jenuach, om aul onse Sind nämen, because daut hast du lang trigj jedonen. Un ekj bäd, daut du jieda eenen woascht halpen, em Gloowen auntonämen vondoag. Un ekj dank die, waut du woascht doonen met dise Kjoakj. Ekj dank die, waut du woascht doonen met Famieljes. Un ekj dank die, waut du woascht met dee Persoon doonen, waut doa meed un schwoa beloden sent. En Jesus sienen Nomen. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut enwoaren.